même nom, Iphigénie, se rend à Aulis avec sa mère Clytemnestre et son ami Éryphile pour rejoindre son fiancé Achille et son père Agamemnon qui projette de la sacrifier pour pouvoir partir en guerre. Dans cet extrait, Iphigénie vient d'apprendre de sa mère qu'Achille annule leur mariage et qu'Éryphile complote peut-être contre elle. Quel funeste état ces mots m'ont-ils laissé? Pour mon hymen, Achille a changé de pensée. Il me faut sans honneur retourner sur mes pas. Et vous cherchez ici quelque autre que Calca? Madame, à ce discours, je n'ai pu rien comprendre. Vous m'entendez assez si vous voulez m'entendre. Le sort injurieux me ravit un époux, madame. À mon malheur m'abandonnerez-vous? Vous ne pouviez sans moi demeurer à Mycène. Me verra-t-on sans vous partir avec la reine? Je voulais voir quelqu'un avant que de partir. Que tardez-vous, madame, à le faire avertir? D'Argos, dans un moment, vous reprenez la route. Un moment quelquefois éclaircit plus d'un doute, mais madame, je vois que c'est trop vous presser. Je vois ce que jamais je n'ai voulu penser. Achille, vous brûlez que je ne sois partie. Moi? Vous me soupçonnez de cette perfidie? Moi, j'aimerais, madame, un vainqueur furieux qui, toujours tout sanglant, se présente à mes yeux, qui la flamme à la main, et de meurtre sa vie, ni en cendres Lesbos. Oui, vous l'aimez, perfide! Et ces mêmes fureurs que vous me dépeignez, ces bras que dans le sang vous avez vu baigner, ces morts, cette Lesbos, ces cendres, cette flamme sont les traits dont l'amour l'a gravé dans votre âme. Et loin d'en détester le cruel souvenir, vous vous plaisez encore à m'en entretenir. Déjà plus d'une fois dans vos plaintes forcées, j'ai dû voir, et j'ai vu le fond de vos pensées. Vous l'aimez. Que faisais-je? Et quelle erreur fatale m'a fait entre mes bras recevoir ma rivale. Crédule, je l'aimais. Mon cœur même aujourd'hui, de son parjurement, lui promettait l'appui. Voilà donc le triomphe où j'étais amenée. Moi-même, à votre charge, je me suis enchaînée. Je vous pardonne, hélas, des vœux intéressés et la perte d'un cœur que vous me ravissez. Mais que sans m'avertir du piège qu'on me dresse, vous me laissiez chercher jusqu'au fond de la Grèce, l'ingrat qui ne m'attend que pour m'abandonner, perfide, cela se peut-il pardonner? Vous me donnez des noms qui me doivent surprendre, madame. On ne m'a point instruite à les entendre. Et Dieu contre moi des noms ont indigné, à mon oreille encore les avait épargnés. Mais il faut des amants excuser l'injustice. Et de quoi vouliez-vous que je vous avertisse? Avez-vous pu penser qu'au sang d'Agamemnon, Achille préféra une fille sans nom, qui de tout son destin, ce qu'elle a pu comprendre, c'est qu'elle sort d'un sang qu'il brûle de répandre? Vous triomphez, cruel, et bravez ma douleur. Je n'avais pas encore senti tout mon malheur. Et vous ne comparez votre exil et ma gloire que pour mieux justifier votre injuste victoire.
peine, malgré cela, Antiochus a osé déclarer sa flamme à cette dernière. Elle l'a chassé du palais. Il réparait pourtant devant elle. Et quoi, Seigneur? Vous n'êtes point parti. Madame, je vois bien que vous êtes déçue, et que c'était César que cherchait votre vue, mais n'accusez que lui si malgré mes adieux, de ma présence encore j'importune vos yeux. Peut-être en ce moment je serai dans Ostie, s'il n'eût de sa cour défendu la sortie. Il vous cherche vous seul. Il nous évite tous. Il ne m'a retenu que pour parler de vous. De moi, prince? Oui, madame. Et qu'a-t-il pu vous dire? Mille autres mieux que moi pourront vous en instruire. Quoi? Seigneur! Suspendez votre ressentiment. D'autres, loin de se taire en ce même moment, triompheraient peut-être, et plein de confiance céderaient avec joie votre impatience. Mais moi, toujours tremblant, moi, vous le savez bien, à qui votre repos est plus cher que le mien. Prenez-le point troublé, j'aime mieux vous déplaire, et crains votre douleur plus que votre colère. Avant la fin du jour, vous me justifierez. Adieu, madame. Ô ciel, quel discours! Demeurez, prince! C'est trop cacher mon trouble à votre vue. Vous voyez devant vous une reine éperdue, qui la mort dans le sein vous demande 2 mots. Vous craignez, dites-vous, de troubler mon repos. Et vos refus cruels, loin d'épargner ma peine, excitent ma douleur, ma colère, ma haine. Seigneur, si mon repos vous est si précieux, si moi-même jamais je fus cher à vos yeux, et que si c'est le trouble, vous voyez mon âme, que vous a dit Titus? Au nom des dieux, madame. Quoi? Vous craignez si peu de me désobéir? Je n'ai qu'à vous parler pour me faire haïr. Je veux que vous parliez! Adieu, quelle violence. Madame, encore un coup. Vous l'aurez, mon silence. Prince, dès ce moment, contentez mes souhaits, ou soyez de ma haine, assurez pour jamais. Madame, après cela, je ne puis plus me taire. Eh bien, vous le voulez. Il faut vous satisfaire. Mais ne vous flattez point. Je vais vous annoncer peut-être des malheurs où vous n'osez penser. Je connais votre cœur. Vous devez vous attendre que je vais le frapper par l'endroit le plus tendre. Titus m'a commandé. Quoi? De vous déclarer qu'à jamais l'un de l'autre, il faut vous séparer. Nous séparer? Qui? Moi? Titus de Bérénice? Il faut que devant vous, je lui rende justice. Tout ce que dans un cœur, sensible et généreux, l'amour au désespoir peut rassembler d'affreux. Je l'ai vu dans le sien. Il pleure, il vous adore. Mais enfin, que lui sert de vous aimer encore? Une reine est suspecte à l'Empire romain. Il faut vous séparer, et vous partez demain. Nous séparés, hélas, Vénice. Eh bien, madame, il faut ici montrer la grandeur de votre âme. Ce coup sans doute est rude. Il doit vous épouser. Après tant de serments, Titus m'a abandonné. Titus qui me jurait. Non, je ne le puis croire. Il ne me quitte point. Il y va de sa gloire. Contre son innocence, on veut me prévenir. Ce piège n'est tendu que pour nous désunir. Titus m'aime. Titus ne veut point que je meure. Allons le voir. Je veux lui parler tout à l'heure. Allons.
Quoi, vous pourriez ici me regarder? Vous le souhaitez trop pour me persuader. Non, je ne vous crois point. Mais quoi qu'il en puisse être, pour jamais, à mes yeux, gardez-vous de paraître. Ne m'abandonne pas comme là où je suis. Hélas, pour me tromper, je fais ce que je puis. L'ai-je bien entendu? Que je me garde, moi, de paraître à sa vue. Je m'en garderai bien. Et ne partais-je pas si Titus, malgré moi, eût arrêté mes pas? Sans doute, il faut partir. Continuons, Arsace. Elle croit m'affliger. Sa haine me fait grâce. Tu me voyais, tantôt inquiet, égaré. Je partais amoureux, jaloux, désespéré. Maintenant, Arsace, après cette défense, je partirai peut-être avec indifférence. Moins que jamais, Seigneur. Il faut vous éloigner. Soit. Vous allez à présent assister à plusieurs extraits d'Andromaque. Pendant la guerre de Troie, Pyrrhus tue Hector et fait prisonnier sa femme Andromaque et son fils. Il tombe amoureux d'elle, mais Andromaque reste fidèle à Hector. Il espère cependant qu'en lui prouvant ses bonnes intentions envers elle et son fils, Andromaque se montrera moins réticente à ses sentiments. Cherchez-vous, madame? Un espoir si charmant me serait-il permis? Je passais jusqu'au lieu où l'on garde mon fils, puisqu'une fois le jour, vous souffrez que je vois le seul bien qu'il me reste d'Hector et de Troie. J'allais, Seigneur, pleurer un moment avec lui, je ne l'ai point encore embrassé d'aujourd'hui. Ah, madame, les Grecs, si j'en crois leurs alarmes, vous donneront bientôt d'autres sujets de larmes. Et quelle est cette peur dont leur cœur est frappé, Seigneur? Quelque Troyen vous est-il échappé? Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Ils redoutent son fils. Un digne objet de leur crainte. Un enfant malheureux qui ne sait pas encore que Pyrrhus est son maître et qu'il est fils d'Hector. Tel qu'il est, tous les Grecs demandent qu'il périsse. Le fils d'Agamemnon vient hâter son supplice. Et vous prononcerez un arrêt si cruel? Est-ce mon intérêt qui le rend criminel? Hélas, on ne craint point qu'il venge un jour son père. On craint qu'il n'essuyât les larmes de sa mère. Il m'aurait tenu lieu d'un père et d'un époux. Mais il me faut tout perdre, et toujours par vos coups. Madame, mes refus ont prévenu vos larmes. Tous les Grecs m'ont déjà menacé de leurs armes. Mais dussent-ils, en repassant les eaux, demander votre fils avec 1000 vaisseaux? Coûta-t-il tout le sang qu'Hélène a fait répandre? Dussé-je, après 10 ans, voir mon palais en cendres? Je ne balance point, je vole à son secours. Je défendrai sa vie aux dépens de mes jours. Mais parmi ces périls où je cours pour vous plaire, me refuserez-vous un regard moins sévère? Haï de tous les Grecs, pressés de tous côtés, me faudra-t-il combattre encore vos cruautés? Je vous offre mon bras, puis j'espérais encore que vous accepterez un cœur qui vous adore.
En combattant pour vous, me sera-t-il permis de ne vous point compter parmi mes ennemis? Seigneur, que faites-vous? Et que dira la Grèce? Faut-il qu'un si grand cœur montre tant de faiblesse? Voulez-vous qu'un dessein si beau, si généreux, passe pour le transport d'un esprit amoureux? Captive, toujours triste, importune à moi-même, pouvez-vous souhaiter qu'Andromaque vous aime? Quels charmes ont pour vous des yeux infortunés, qu'à des pleurs éternelles vous avez condamnés? Non! D'un ennemi, respectez la misère, sauver des malheureux, rendre un fils à sa mère. De 100 peuples pour lui combattre la rigueur, sans me faire payer son salut de mon cœur. Malgré moi, s'il le faut, lui donner un asile, Seigneur. Voilà des soins dignes du fils d'Achille. Mais quoi, votre courroux n'a-t-il pas eu son cours? Peut-on haïr sans cesse et punit-on toujours? J'ai fait des malheureux, sans doute, et la Phrygie 100 fois de votre sang a vu ma main rougie. Mais que vos yeux sur moi se sont bien exercés, qu'ils m'ont valu bien cher les pleurs qu'ils ont versés. De combien de remords m'ont-ils rendu la proie? Je souffre tous les maux que j'ai faits devant Troie. Vaincu, chargé de fer, de regrets consumés, brûlé de plus de feu que je n'en allumais. Tant de soins, tant de pleurs, tant d'ardeurs inquiètes. Hélas, fus-je jamais si cruel que vous l'êtes? Mais enfin, tour à tour, c'est assez nous punir, nos ennemis communs devraient nous réunir. Madame, dites-moi seulement que j'espère, je vous rends votre fils et je lui sers de père. Je laisserai moi-même arranger les Troyens. J'irai punir les Grecs de vos maux et des miens. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre, votre Ilion encore peut sortir de sa cendre. Je puis en moins de temps que les Grecs ne l'ont pris, dans ces murs relevés, couronner votre fils. Seigneur, tant de grandeur ne nous touche plus guère. Je l'ai, lui promettais, tant qu'a vécu son père. Non. Vous n'espérez plus de nous revoir encore, sacré mur! Que n'a pu conserver mon Hector? À de moindres faveurs, des malheureux prétendent, Seigneur. C'est un exil que mes pleurs vous demandent. Souffrez que, loin des Grecs, et même loin de vous, j'aille cacher mon fils et pleurer mon époux. Votre amour contre nous allume trop de haine. Retournez. Retournez à la fille d'Hélène. Et le puis-je, madame? Ah, que vous me gênez. Comment lui rendre un cœur que vous me retenez? Je sais que de mes voeux on lui promit l'empire. Je sais que pour régner elle vint dans les pires. Le sort vous y voulut l'une et l'autre amener. Vous pour porter des fers, elle pour en donner. Cependant ai-je pris quelques soins de lui plaire, et ne dirait-on pas, en voyant au contraire vos charmes tout-puissants et les siens dédaignés, qu'elle est ici captive et que vous y régnez? Qu'un seul des soupirs que mon cœur vous envoie, s'il s'échappait vers elle, il porterait de joie. Et pourquoi vos soupirs seraient-ils repoussés?
Aurait-elle oublié vos services passés? Troie, Hector, contre vous? Révolte-t-il son âme? Aux cendres d'un époux doit-elle enfin sa flamme? Et quel époux encore? Un souvenir cruel. Sa mort, seule, a rendu votre père immortel. Il doit au sang d'Hector tout l'éclat de ses armes. Et vous n'êtes tous deux connus que par mes larmes. Eh bien, madame, eh bien, il faut vous obéir. Il faut vous oublier, ou plutôt vous haïr. Oui, mes voeux ont trop loin poussé leur violence pour ne plus s'arrêter que dans l'indifférence. Songez-y bien. Il faut désormais que mon cœur, s'il n'aime avec transport, haïsse avec fureur. Je n'épargnerai rien dans ma juste colère. Le fils me répondra des mépris de la mère. La Grèce le demande, et je ne prétends pas mettre toujours ma gloire à sauver des ingrats. Hélas, il mourra donc. Il n'a pour sa défense que les pleurs de sa mère et que son innocence. Et peut-être après tout, en l'état où je suis, sa mort avancera la fin de mes ennuis. Je prolongeai pour lui ma vie et ma misère. Mais enfin, sur ses pas, j'irai revoir son père. Ainsi tous trois, réunis par vos soins, Seigneur, nous vous... Allez, madame, allez voir votre fils. Peut-être en le voyant, votre amour plus timide ne prendra pas toujours sa colère pour guide. Pour savoir mon destin, j'irai vous retrouver. Madame, en l'embrassant, songez à le sauver. Titus et Bérénice vivent heureux mais ne sont pas mariés. À la mort de son père, le jeune homme doit devenir empereur, mais la loi lui interdit d'épouser Bérénice, qui est une reine étrangère. Titus choisit d'être empereur, Bérénice l'apprend et vient lui demander des comptes dans la scène que vous allez voir. Non, laissez-moi, vous dis-je. En vain, tous vos conseils me retiennent ici. Il faut que je le voie. Ah, Seigneur, vous voici. Eh bien, il est donc vrai que Titus m'abandonne. Il faut nous séparer et c'est lui qui l'ordonne. N'accablez point, madame, après ce malheureux. Il ne faut point ici nous attendrir tout d'un trouble. Assez cruel m'agite, me dévore sans que des pleurs si chers me déchirent encore. Rappelez bien plutôt ce cœur qui, tant de fois, m'a fait de mon devoir de connaître la voie. Il en est temps. Forcez votre amour à se taire et, d'un œil que la gloire et la raison éclairent, contemplez mon devoir dans toute sa rigueur. Vous-même contre vous fortifiez mon cœur. Aidez-moi, s'il se peut, à vaincre ma faiblesse.
retenir des pleurs qui m'échappent sans cesse, ou si nous ne pouvons commander à nos pleurs, que la gloire du moins soutienne nos douleurs, et que tout l'univers reconnaisse sans peine les pleurs d'un empereur et les pleurs d'une reine. Car enfin, ma princesse, il faut nous séparer. Ah, Cruel. Est-il temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait? Hélas, je me suis crue aimée. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignoriez-vous vos lois quand je vous l'avouais pour la première fois? À quel excès d'amour m'avez-vous amené? Que ne me disiez-vous? Princesse infortunée, où vas-tu t'engager? Et quel est ton espoir? Ne donne point un cœur qu'on ne peut recevoir. Ne l'avez-vous reçu, Cruel, que pour le rendre? Quand de vos seules mains ce cœur voudrait dépendre? Tout l'Empire a 20 fois conspiré contre nous. Il était temps encore que ne me quittiez-vous. 1000 raisons alors consolaient ma misère. Je pouvais de ma mort accuser votre père, le peuple, le Sénat, tout l'Empire romain, tout l'univers, plutôt qu'une si chère main. Leur haine, dès longtemps contre moi déclarée, m'avait à mon malheur dès longtemps préparé. Je n'aurais pas, Seigneur, reçu ce coup cruel dans le temps que j'espère un bonheur immortel. Quand votre heureux amour peut tout ce qu'il désire, lorsque Rome se tait, quand votre père expire, quand tout l'univers fléchit à vos genoux. Enfin, quand je n'ai plus à redouter que vous. C'est moi seul aussi qui pouvais me détruire. Je pouvais vivre alors et me laisser séduire. Mon cœur se gardait bien d'aller dans l'avenir, chercher ce qui pouvait un jour nous désunir. Je voulais qu'à mes voeux rien ne fût invincible. Je n'examinais rien. J'espérais l'impossible, que sais-je. J'espérais de mourir à vos yeux avant que d'en venir à ces cruels adieux. Les obstacles semblaient renouveler ma flamme. Tout l'Empire parlait, mais la gloire, madame, ne s'était point encore fait entendre à mon cœur, du ton dont elle parle au cœur d'un empereur. Je sais tous les tourments où se dessine le livre. Je sens bien que, sans vous, je ne saurais plus vivre, que mon cœur de moi-même est prêt à s'éloigner. Mais il ne s'agit plus de vivre, il faut régner. Eh bien, régnez, Cruel. Contentez votre gloire, je ne dispute plus. J'attendais, pour vous croire, que cette même bouche, après 1000 serments, d'un amour qui devait unir tous nos moments, cette bouche, à mes yeux, s'avouant infidèle, m'ordonna elle-même une absence éternelle. Moi-même, j'ai voulu vous entendre en ce lieu. Je n'écoute plus rien. Et pour jamais, adieu! Pour jamais. Ah, Seigneur, songez-vous en vous-même combien ce mot cruel est affreux quand on aime. Dans un mois, dans un an, comment souffrirons-nous? Que tant de mers me séparent de vous. Que le jour recommence et que le jour finisse, sans que jamais Titus puisse voir Bérénice, sans que de tout le jour je puisse voir Titus. Ah, quelle est mon erreur! Et que de sang perdu! L'ingrat, d'avance, consolé de mon départ, daignera-t-il compter les jours de mon absence, ces jours si longs pour moi, lui sembleront trop courts? Je n'aurai pas, madame, à compter tant de jours. J'espère que bientôt la triste renommée vous fera confesser que vous étiez aimé. Vous verrez que Titus n'a pu sans expirer. Ah, Seigneur, s'il est vrai, pourquoi nous séparer? Je ne vous parle point d'un heureux hyménée. Rome, à ne plus vous voir, m'a-t-elle condamné? Pourquoi m'enviez-vous?
l'air que vous respirez. Hélas, vous pouvez tout, madame, me demander. Je n'y résiste point, mais je sens ma faiblesse. Faudra vous combattre et vous craindre sans cesse et sans cesse veiller à retenir mes pas que vers vous à toute heure entraîne vos appâts. Que dis-je? En ce moment, mon cœur hors de lui-même s'oublie et se souvient seulement qu'il vous aime. Eh bien, Seigneur, eh bien. Qu'en est-il? Voyez-vous les Romains prêts à se soulever? Et qui sait de quel œil ils prendront cette injure? S'ils parlent, si les cris succèdent au murmure, faudra-t-il par le sang justifier mon choix? S'ils se taisent, madame, et me vendent leur loi, à quoi m'exposez-vous? Par quelle complaisance faudra-t-il quelques jours payer leur patience? Que n'oseront-ils point alors me demander? Maintiendrai-je des lois que je ne puis garder? Vous ne comptez pour rien les pleurs de Bérénice! Je les compte pour rien. Si avec l'injustice. Quoi? D'injustes lois que vous pouvez changer. En d'éternels chagrins vous-même vous plongez. Rome a ses droits, Seigneur! N'avez-vous pas les vôtres? Ces intérêts sont-ils plus sacrés que les nôtres? Dites, parlez! Est-ce que vous me déchirez? Vous êtes empereur, Seigneur, et vous pleurez. Bérénice s'apprête à quitter le palais. Titus, fou de désespoir, tente de la retenir. Attendez. Non, je n'écoute rien. Me voilà résolue, je veux partir. Pourquoi vous montrer à ma vue? Pourquoi venir encore écrire mon désespoir? N'êtes-vous pas content? Je ne veux plus vous voir. De grâce, écoutez. Il n'est plus temps. Madame, un mot. Non! Dans quel trouble elle jette mon âme? Ma princesse, d'où vient ce changement soudain? C'en est fait. Vous voulez que je parte demain. Et moi j'ai résolu de partir tout à l'heure. Et je pars. Demeurez! Ingrat. Que je demeure? Et pourquoi? Pour entendre un peuple injurieux qui fait de mon malheur retentir tous ces lieux. Ne l'entendez-vous pas? Cette cruelle joie, tandis que dans les pleurs, moi seule, je me noie. Quel crime, quelle offense a pu les animer? Hélas, et qu'ai-je fait que de vous trop aimer? Écoutez-vous, madame, une foule insensée. Je ne vois rien ici dont je ne sois blessée. Tout cet appartement préparé par vos soins. Ces lieux de mon amour si longtemps les témoins, qui semblaient pour jamais me répondre du vôtre. Ces festons où nous nous enlaçons l'un de l'autre, à mes tristes regards viennent partout s'offrir, sont autant d'imposteurs que je ne puis souffrir. Au ciel, que vous êtes injuste. Retournez, retournez par ce Sénat auguste qui vous applaudit de votre cruauté. Eh bien, avec plaisir l'avez-vous écouté? Êtes-vous pleinement content de votre gloire? Avez-vous bien promis d'oublier ma mémoire? Mais ce n'est pas assez expier vos amours.
bien promis de me haïr toujours. Non, je n'ai rien promis. Non, que je vous haïsse. Que je ne puisse jamais oublier Bérénice. Ah Dieu, dans quel moment son injuste rigueur de ce cruel soupçon vient affliger mon cœur. Connaissez-moi, madame, et depuis 5 années, comptez tous les moments et toutes les journées, où par plus de transport et par plus de soupirs, je vous ai de mon cœur exprimé les désirs. Ce jour surpasse tout. Jamais je ne le confesse. Vous ne fûtes aimé avec tant de tendresse. Et jamais. Vous m'aimez, vous me le soutenez. Et cependant je pars, et vous me l'ordonnez. Quoi? Dans mon malheur, trouvez-vous tant de charme? Craignez-vous que mes yeux versent trop peu de larmes? Que me sert de ce cœur un inutile retour? Ah, cruel, par pitié, montrez-moi moins d'amour. Ne me rappelez point une trop chère idée. Et laissez-moi du moins partir persuadé que, déjà de votre âme exilée en secret, j'abandonne un ingrat qui me perd sans regret. Vous m'arrachez ce que je viens d'écrire? Voilà de votre amour tout ce que je désire. Lisez, ingrat, lisez, et me laissez sortir. Quoi? Ce départ n'est donc qu'un cruel stratagème. Vous cherchez à mourir. Et de tout ce que j'aime, il ne restera plus qu'un triste souvenir. Qu'on cherche Antiochus! Qu'on le fasse venir! Donc là, vous allez voir la deuxième version entre Andromaque et Pyrrhus. Que cherchez-vous, madame? Un espoir si charmant me serait-il permis? Je passais jusqu'au lieu où l'on garde mon fils. Puisqu'une fois le jour, vous souffrez que je vois le seul bien qui me reste est d'Hector et de Troie. J'allais, Seigneur, pleurer un moment avec lui. Je ne l'ai pas encore embrassé d'aujourd'hui. Ah, madame, les Grecs, si j'en crois leur alarme, vous donnant bientôt d'autres sujets de larmes. Et quelle est cette peur dont leur cœur est frappé, Seigneur? Quelque Troyen vous est-il échappé? Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Il redoute son fils. Digne objet de leur crainte. Un enfant malheureux qui ne sait pas encore que Pyrrhus est son maître et qu'il est fils d'Hector. Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Il redoute son fils, tel qu'il est. Tous les Grecs demandent qu'il périsse. Le fils d'Agamemnon vient hâter son supplice. Et vous prononcerez un arrêt si cruel? Est-ce mon intérêt qui le rend criminel? On ne craint pas qu'il venge un jour son père. On craint qu'il n'essuie les larmes de sa mère. Il m'aurait tenu lieu d'un père et d'un époux. Mais il me faut tout perdre et toujours par vos coups. Madame, mes refus ont prévenu vos larmes. Tous les Grecs m'ont déjà menacé de leurs armes. Mais dussent-ils encore, en repassant les eaux, demander votre fils avec 1000 vaisseaux? Coûta-t-il tout le sang qu'elle aime à faire répandre? Dussé-je, après 10 ans, voir mon palais en cendres? Je ne balance point. Je vole à son secours. Je défendrai sa vie aux dépens de mes jours. Mais parmi ces périls où je cours pour vous plaire, me refuserez-vous un regard moins sévère? Haï de tous les Grecs, pressés de tous côtés, me faudra-t-il encore combattre vos cruautés? Je vous offre mon bras.
Puis-je espérer encore que vous accepterez un cœur qui vous adore? En combattant pour vous, me sera-t-il permis de ne vous point compter parmi mes ennemis? Seigneur, que faites-vous? Et que dira la Grèce? Faut-il qu'un si grand cœur montre tant de faiblesse? Voulez-vous qu'un dessein si beau, si généreux, passe pour le transport d'un esprit amoureux? Captive, toujours triste, importune à moi-même, pouvez-vous souhaiter qu'Andromaque vous aime? Quel charme ont pour vous des yeux infortunés, qu'à des pleurs éternelles vous avez condamnés? Non. Non, d'un ennemi respecter la misère, sauver des malheureux, rendre un fils à sa mère, de son peuple pour lui combattre la rigueur, sans me faire payer son salut de mon cœur. Malgré moi, s'il le faut lui donner un asile, Seigneur, voilà des soins dignes du fils d'Achille. Et quoi? Votre courroux n'a-t-il pas eu son cours? Peut-on haïr sans cesse et punit-on toujours? J'ai fait des malheureux sans doute. Et la Phrygie! 100 fois de votre sang a vu ma main rougie. Mais que vos yeux sur moi se sont bien exercés. Qu'ils m'ont vendu bien cher les pleurs qu'ils ont versés. De combien de remords m'ont-ils rendu la proie? Je souffre tous les maux que j'ai faits devant Troie. Vaincu, chargé de fer, de regrets consumés, brûlé de plus de feu que je n'en allumais, tant de soins, tant de pleurs, tant d'ardeur inquiète. Hélas, fus-je jamais si cruel que vous l'êtes? Mais enfin, tour à tour, c'est assez nous punir. Demandons à nos ennemis de nous réunir. Madame, dites-moi seulement que j'espère. Je vous rends votre fils, et je lui sers de père. Je l'instruirai moi-même à venger les Troyens. J'irai punir les Grecs, de vos maux et des miens. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre. Votre lion peut encore sortir de sa cendre. Je puis, en moins de temps que les Grecs ne l'ont pris, dans ces murs relevés, couronner votre fils. Seigneur, tant de grandeur ne nous touche plus guère. Je les lui promettais tant qu'a vécu son père. Non. Vous n'espérez plus de nous revoir encore. Sacré mur que n'a pu conserver mon Hector. À de moindres faveurs des malheureux prétendent, Seigneur. C'est un exil que mes pleurs vous demandent. Souffrez que loin des Grecs et même loin de vous, j'aille cacher mon fils et pleurer mon époux. Votre amour contre nous allume trop de haine. Retournez, retournez à la fille d'Hélène. Et le puis-je, madame? Ah, que vous me gênez. Comment lui rendre un cœur que vous me retenez? Je sais que de mes voeux on lui promis l'empire. Je sais qu'elle vient de l'Épire. Cependant, ai-je pris quelques soins de lui plaire? Et ne dirait-on pas, en voyant au contraire vos charmes tout-puissants, et les siens dédaignés, qu'elle est ici captive, et que vous y régnez? Ah, qu'un soupir que mon cœur vous envoie, s'il s'échappait vers elle, il porterait de joie. Et pourquoi vos soupirs seraient-ils repoussés? Aurait-elle oublié vos services passés? Troie, Hector, contre vous révolte-t-il son âme? Aux cendres d'un époux doit-elle enfin sa flamme? Et quel époux encore? Un souvenir cruel. Sa mort seule a rendu votre père immortel. Il doit au sang d'Hector tout l'éclat de ses armes, et vous n'êtes connus tous deux que par mes larmes. Mais bien, madame, eh bien, il faut vous obéir, il faut vous oublier, ou plutôt vous haïr. Oui, mes voeux ont poussé trop loin leur violence pour ne plus s'arrêter que dans l'indifférence. Songez-y bien. Il faut désormais que mon cœur, s'il n'aime avec transport, haïsse avec fureur. Je n'épargnerai rien de ma juste colère. Le fils me répondra des mépris de la mère, et la Grèce le demande.
Je ne prétends pas mettre toujours ma gloire à sauver des ingrats. Hélas. Il mourra donc. Il n'a pour sa défense que les pleurs de sa mère et que son innocence. Je prolongeai pour lui ma vie et ma misère. Eh bien, madame, eh bien. Je ne sais pas, j'irai revoir son père. Ainsi tous trois réunis, Seigneur. Eh bien, madame, allez voir votre fils. Peut-être en le voyant, votre amour plus timide ne trouvera pas toujours sa colère pour guide. Pour savoir nos destins, j'irai vous retrouver. Madame, en l'embrassant, songez à le sauver. Bonsoir. La prochaine scène est d'Andromaque. Hermione devait épouser Pyrrhus qui lui préfère Andromaque. Cette dernière l'apprend et projette de la faire assassiner. Cette scène est la confrontation entre Hermione et Pyrrhus, qui vient lui avouer qu'il la quitte. Bien que mon abord ici trouble votre entretien. Je ne viens point, armé d'un indigne artifice, d'un voile d'équité, couvrir mon injustice. Il suffit que mon cœur me condamne tout bas, et je soutiendrai mal ce que je ne crois pas. J'épouse une Troyenne. Oui, madame. Et j'avoue que je vous ai promis la foi que je lui voue. Donnez-moi tous les noms destinés au parjure. Je crains votre silence, et non pas vos injures. Et mon cœur soulevant 1000 secrets témoins, m'en dira d'autant plus que vous m'en direz moins. Seigneur, dans cet aveu dépouillé d'artifice, j'aime à voir que, du moins, vous vous rendiez justice, et que voulant bien rompre un nœud si solennel, vous vous abandonniez au crime, en criminel. Est-il juste, après tout, qu'un conquérant s'abaisse sous la servile loi de garder sa promesse? Non. Non, la perfidie a d'où que vous tentez, et vous ne me cherchez que pour vous inventer. Quoi? Sans que ni serment ni devoir vous retiennent? Rechercher une grecque? Amant d'une Troyenne? Me quitter, me reprendre? Et retourner encore de la fille d'Hélène à la veuve d'Hector? Couronner tour à tour l'esclave et la princesse, immoler trois aux Grecs, au fils d'Hector, la Grèce, tout cela par d'un cœur toujours maître de soi, d'un héros qui n'est point esclave de sa foi. Pour plaire à votre épouse, il vous faudrait peut-être prodiguer les doux noms de parjure et de traître. Vous veniez de mon front observer la pâleur pour aller dans ses bras rire de ma douleur. Pleurante après son char, vous voulez que l'on me voie, mes seigneurs. En un jour, ce serait trop de joie. Et sans chercher ailleurs des titres empruntés, ne vous suffit-il pas de ce que vous portez? Du vieux père d'Hector, la valeur abattue au pied de sa famille expirante à sa vue, tandis que dans son sein,
Votre bras enfoncé cherche un reste de sang que l'âge avait glacé. Dans des ruisseaux de sang trop ardentes plongées, de votre propre main, Polyxène, égorgée, aux yeux de tous les Grecs indignés contre vous, que peut-on refuser à ces généreux coups? Madame, je sais trop à quel excès de rage la vengeance d'Hélène emporta mon courage. Je puis me plaindre à vous du sang que j'ai versé, mais enfin je consens d'oublier le passé. Je rends grâce au ciel que votre indifférence de mes heureux soupirs m'apprenne l'innocence. Mon cœur, je le sais bien trop prompt à se gêner, devait mieux vous connaître et mieux s'examiner. Mes remords vous faisaient une injure mortelle. Il faut se croire aimé pour se croire infidèle. Vous ne prétendiez point m'arrêter dans vos fers. Je crains de vous trahir, peut-être je vous sers. Nos cœurs n'étaient point faits dépendants l'un de l'autre. Je suivais mon devoir et vous cédiez au vôtre. Rien ne vous engageait à m'aimer, en effet. Je ne t'ai point aimé. Cruel, qu'ai-je donc fait? J'ai dédaigné pour toi les vœux de tous nos princes. Je t'ai cherché moi-même au fond de tes Provences et j'y suis encore. Malgré tes infidélités, malgré tous mes Grecs honteux de mes bontés. Je leur ai commandé de cacher mon injure. J'attendais en secret le retour d'un parjure. J'ai cru que tôt ou tard, à ton devoir rendu, tu me rapporterais ce cœur qui m'était dû. Je t'aimais inconstant. Qu'aurais-je fait, fidèle? Et même en ce moment où ta bouche cruelle vient si tranquillement m'annoncer le trépas. Ingrat, je doute encore si je ne t'aime pas. Mais Seigneur, s'il le faut, si le ciel en colère réserve à d'autres yeux la gloire de vous plaire, achevez votre hymen, j'y consens. Mais du moins ne forcez pas mes yeux d'en être les témoins. Pour la dernière fois, je vous parle peut-être. Différez-le d'un jour. Demain, vous serez maître. Vous ne répondez point. Perfide, je le vois. Tu comptes les moments que tu perds avec moi. Ton cœur impatient de retrouver ta Troyenne ne souffre qu'un regret qu'un autre t'entretienne. Tu lui parles du cœur, tu la cherches des yeux. Va, je ne te retiens plus. Sauve-toi de ces lieux. Va lui jurer la foi que tu m'avais jurée. Va profaner des dieux la majesté sacrée. Ces dieux, ces justes dieux n'auront pas oublié que les mêmes serments avec moi t'ont lié. Porte au pied des autels ce cœur qui m'abandonne. Va, cours. Mais crains encore d'y trouver Hermione. Vous allez à présent assister à une deuxième version de la scène où Bérénice apprend que Titus a préféré le trône plutôt que la reine. Choisis.
En vain, tous vos conseils me retiennent ici, il faut que je le voie. Ah Seigneur, vous voici. Eh bien, il est donc vrai que Titus m'abandonne. Il faut nous séparer et c'est lui qui l'ordonne. N'accablez point, madame, un prince malheureux. Il ne faut point ici nous attendrir tous deux. Un trouble assez cruel m'agite, me dévore sans que des pleurs si chers me déchirent encore. Rappelez bien plutôt ce cœur qui, tant de fois, m'a fait de mon devoir reconnaître la voie. Il en est temps. Forcez votre amour à se taire. Et d'un œil que la gloire et la raison éclairent, contemplez mon devoir dans toute sa rigueur. Vous-même contre vous fortifiez mon cœur. Aidez-moi s'il se peut à vaincre sa faiblesse, à retenir des pleurs qui m'échappent sans cesse. Ou si nous ne pouvons commander à nos pleurs, que la gloire du moins soutienne nos douleurs, et que tout l'univers reconnaisse sans peine les pleurs d'un empereur et les pleurs d'une reine. Car enfin, ma princesse, il faut nous séparer. Ah, Cruel, est-il temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait, hélas? Je me suis cru aimée. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignoriez-vous vos lois quand je vous l'avouais pour la première fois? À quel excès d'amour m'avez-vous amené? Que ne me disiez-vous, princesse infortunée? Où vas-tu t'engager? Et quel est ton espoir? Ne donne point un cœur qu'on ne peut recevoir. Ne l'avez-vous reçu cruel que pour le rendre quand de vos seules mains ce cœur voudrait dépendre? Tout l'Empire a 20 fois conspiré contre nous, il était temps encore. Que ne me quittiez-vous? 1000 raisons alors consolaient ma misère. Je pouvais de ma mort accuser votre père, le peuple, le Sénat, tout l'Empire romain, tout l'univers. Plutôt qu'une si chère main. Leur haine, dès longtemps contre moi déclarée, m'avait à mon malheur, dès longtemps préparé. Je n'aurais pas, Seigneur, reçu ce coup cruel, dans le temps que j'espère un bonheur immortel. Quand votre heureux amour peut tout ce qu'il désire, lorsque Rome se tait, quand votre père expire, lorsque tout l'univers fléchit à vos genoux, enfin, quand je n'ai plus à redouter que vous. Et c'est moi seul aussi qui pouvais me détruire. Je pouvais vivre alors et me laisser séduire. Mon cœur se gardait bien d'aller dans l'avenir, chercher ce qui pouvait un jour nous désunir. Je voulais qu'à mes voeux rien ne fût invincible. Je n'examinais rien. J'espérais l'impossible, que sais-je. J'espérais de mourir à vos yeux avant que d'en venir à ces cruels adieux. Les obstacles semblaient renouveler ma flamme. Tout l'Empire parlait, mais la gloire, madame, ne s'était point encore fait entendre à mon cœur, du ton dont elle parle au cœur d'un empereur. Je sais tous les tourments que ce dessein me livre, que mon cœur de moi-même est prêt à s'éloigner. Mais il ne s'agit plus de vivre, il faut régner. Eh bien, régnez, cruel! Contentez votre gloire, je ne dispute plus. J'attendais, pour vous croire, que cette même bouche, après 1000 serments d'un amour qui devait unir tous nos moments, cette bouche, à mes yeux s'avouant infidèle, m'ordonna elle-même une absence éternelle. Moi-même j'ai voulu vous entendre en ce lieu. Je n'écoute plus rien, et pour jamais, adieu. Pour jamais. Ah Seigneur, songez-vous en vous-même combien ce mot cruel est affreux quand on aime. Dans un mois, dans un an, comment souffrirons-nous? Seigneur, que tant de mers me séparent de vous. Que le jour recommence et que le jour finisse.
sans que jamais Titus puisse voir Bérénice, sans que de tout le jour je puisse voir Titus. Mais quelle est mon erreur et que de soins perdus. L'ingrat, de mon départ consolé par avance, daignera-t-il compter les jours de mon absence? Ces jours si longs pour moi lui sembleront trop courts. Je n'aurai pas, madame, à compter tant de jours. J'espère que bientôt la triste renommée vous fera confesser que vous étiez aimé. Vous verrez que Titus n'a pu sans expirer... Ah, Seigneur, s'il est vrai, pourquoi nous séparer? Je ne vous parle point d'un heureux hyménée. Rome à ne vous plus voir m'a-t-elle condamné? Pourquoi n'enviez-vous l'air que vous respirez? Hélas, vous pouvez tout, madame. Demeurer, je n'y résiste point. Mais je sens ma faiblesse. Il faudra vous combattre et vous craindre sans cesse et sans cesse. Veillez à retenir mes pas que vers vous, et tout à entraîner vos apports. Que dis-je? En ce moment, mon cœur hors de lui-même s'oublie et se souvient seulement qu'il vous aime. Eh bien, Seigneur, eh bien, quand peut-il arriver? Voyez-vous les Romains prêts à se soulever? Et qui sait de quel œil ils prendront cette injure? S'ils parlent, si les cris succèdent au murmure, faudra-t-il par le sang justifier mon choix? S'ils se taisent, madame, et me vendent leur loi, à quoi m'exposez-vous? Par quelle complaisance faudra-t-il quelques jours payer leur patience? Que n'oseront-ils point alors me demander? Maintiendrai-je des lois que je ne puis garder? Vous ne comptez pour rien les pleurs de Bérénice. Je les compte pour rien. Un siècle à la justice! Quoi? Pour d'injustes lois que vous pouvez changer, hors d'éternel chagrin, vous-même vous plongez. Rome a ses droits, Seigneur, n'avez-vous pas les vôtres? Ses intérêts sont-ils plus sacrés que les nôtres? Dites! Parlez! Hélas, que vous me déchirez. Vous êtes empereur, Seigneur. Et vous pleurez. Oui, madame, il est vrai, je pleure. Je soupire, je frémis. Mais enfin, quand j'espérais l'Empire, Rome me fit jurer de maintenir ses droits. Il les faut maintenir. Déjà plus d'une fois, Rome a de mes pareils exercé la constance. Ah, si vous remontiez jusqu'à sa naissance, vous les verriez toujours à ses ordres soumis. L'un, jaloux de sa foi, va chez les ennemis. Chercher avec la mort la peine toute prête. D'un fils victorieux, l'autre proscrit la tête. L'autre, avec des yeux secs et presque indifférents, voit mourir ses deux fils par son ordre expirant. Malheureux! Mais toujours la patrie et la gloire ont parmi les Romains remporté la victoire. Je sais qu'en vous quittant, le malheureux Titus se passe l'austérité de toutes leurs vertus, qu'elle n'approche point de cet effort insigne. Mais madame, après tout, me croyez-vous indigne de passer un exemple à la postérité, qui sans de grands efforts ne puisse être exprimé? Non. Je crois tout facile à votre barbarie. Je vous crois digne, ingrat de m'arracher la vie. De tous vos sentiments, mon cœur est éclairci. Je ne vous parle plus de me laisser ici. Qui? Moi? J'aurais voulu, honteuse et méprisée, d'un peuple qui me hait, soutenir la risée. J'ai voulu vous pousser jusque à ce refus, sans effet. Et bientôt vous ne me craindrez plus. N'attendez pas ici que j'éclate en injures, que j'atteste le ciel ennemi des parjures, non. Si le ciel encore est touché de mes pleurs, je le prie en mourant d'oublier mes douleurs.
Si je forme des vœux contre votre injustice, si devant que mourir la triste Bérénice, vous veut de son trépas laisser quelques vengeurs, je ne le cherche ingrat qu'au fond de votre cœur. Je sais que tant d'amour n'en peut être oublié, que ma douleur présente et ma bonté passée, mon sang, qu'en ce palais je veux même verser, sont autant d'ennemis que je vais vous laisser. Et sans me repentir de ma persévérance, je me remets sur eux de toute ma vengeance. Adieu.